Dari Bukareh ka Koto Tangah, singgah sabanta ka Tambuo, tataplah baramal saleh kapado Allah, buliah nanti sadonyo kito masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsalnaha syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi'idznihi wa sirajan munira. Wa basysyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, basyiran wa nadhira. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka au yaqtuluka au yukhrijuka, wa yamkuruna wa yamkurullah, wallahu khairul makirin. Wa qala aidan, walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahummaghfirli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Rawahul Muslim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Haq, Jorong Tambuo, Kecamatan Tilatang Kamang, nan kito muliakan, Inyiak Wali Nagari, Ketua KAN, sadonyo Inyiak Jorong, seluruh ketua-ketua adat dan budaya Minangkabau di Tilatang Kamang, seluruh ibu-ibu bundo kanduang, nan kok litak kami tampek mintak nasi, kok aia auih tampek mintak aia. Sasudah tamu bararak datang, jamaah bararak tibo, sarok di laman lah baliau sapu, bananti jo pintu nan tabukak, sarato lapiak nan takambang. Lah baririk kito di ruang tapi, basanda di ruang tangah, mangko baliau, ibu-ibu nan jadi janang, lah manganangahan kue nan sapiriang, aia nan sagaleh. Kini ambo pantuni ciek lai kue nan ka tangah ko. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, Makanlah kue nan taidang, jan ditinggaan ciek juo. Abihan kasadonyo. Sabab kalau awak babaso, ibu-ibu bundo kanduang ko bapantun no beko, mandanga pantun no tu ibo ati awak. Kalau awak babaso, ado pantun no, ado. Payokumbuah di tapi jalan, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, sasimpang ka Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Jamaah babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Kok ibaco no pantun ni biko? Makan lah lai, jan mangangak jo. Ini bapak-bapak dan ibu. Ya kan? Buliah sanang ati ibu, buliah sanang ati ibu-ibu. Yo, Bu? Ha, yo, cek. Makan lah. Ambo beko sudah mangaji, saya makan. Nah. Nan kito hormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari. Dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Dahannyo cupak jo gantang, barantiang bari balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak di Tambuo ko ndak panjua tanah. Ambo doakan nan kurang ditukuak, nan singkek diuleh. Jan awak basiabih. Mudah-mudahan anak kamanakan, cucu-cucu kito nan ka tibo, ado jo nyo basawah satampang baniah. Ado jo nyo mambuek kapuak atau lumbuang tampek padi. No namo no kan saketek sabeda. Tampek padi, lumbuang, tampek nasi. Ha, saketek sabeda. Ya kan? Ha, kan. Mudah-mudahan anak-anak kamanakan kito bisa jo menikmati sako jo pusako nan dipaliaro dek niniak mamak. Amin. Kito hormati urang siak, terdiri dari alim ulama, ado imam, ado qadi, ado katib, ado bilal. Semuanya kita namakan orang alim. Kalau berkumpul orang alim itu jadi jamak, namanya ulama. Ulama itu siapa? Al ulama warasatul anbiya. Ulama tu pewaris nabi. Jadi, kalau ulama tu pewaris nabi, baa? Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Yang menularkan ilmu agama kepada umat setiap hari. Jadi, awak-awak nan tak ulama, Pak, Bu, acoklah batanyo ka ulama. Kalau duduak awak jo ulama, batambah ilmu. Duduak awak jo urang manggaleh ikan, anyia. Duduak awak jo induak-induak, taruih engak awak dinyo. Induak-induak tampek duduak ciek buliah sajo. Biyai awak ciek, bini awak ciek. Salain dari itu, jan. Awak pasti dihasut oleh iblis. Ah, jadi bodoh awak jadinyo. Ya kan? Ah, kalau duduak jo urang manjua parfum, arun awak dino. Kalau di Padang kan harum. Ah, di nagari ko arun. Ya kan? Di ma nagari Ustaz? Ustaz, ko diwaso, Pak. Ya kan? Urang baso baalang-alang, urang kamang mangumpa tali, kok lai kayo dunia takambang, nan bansaik baibo, ah. Ha, baibo ati. Tapi jan baibo ati bana. Bab itu, bansaik jo kayo takdir Allah. Kecek awak urang kayo-kayo ko, Pak, kasadonyo ka pai naiak haji. Kironyo ndak. Lah nyo ungguakan pitih untuak naiak haji, ah, nyo ambiak baliak, nyo bali oto baru. Lah nyo ungguak lo pitih sakali lai ka pai naiak haji, nyo ambiak baliak, nyo buek rumah kos. Lah nyo ungguak lo pitih sakali lai untuak naiak haji, nyo ambiak lo baliak, nyo buek heler panggiliang padi. Iya kan? Akhirnyo sadonyo tu alun dapeknyo menikmati, rumah kos alun ditio sewonyo, heler padi alun lamo jalan, oto alun lamo dipakai, awak mati. Ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, kubua tatimbun urang pai. Awak itu sadalam kubua lai. Ya kan? Ah, jadi ibu-ibu nan bapitih, ya kan? Diagiah dek Allah rasaki, kok indak talakik pai haji lai karano antri. Tapi ibu kayo, ah, jan dinantian jo haji reguler, pai jo haji proda. Kalau pitih banyak, jan ditunggu jo haji reguler, tu sampilik kariang lah namonyo. Iya kan? Ah, barangkek jo haji proda. Iya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, sadonyo kurang, Pak Ustaz. Ah, barangkek umrah. Untuak bulan Desember samo jo den pai. Akonyo, aponyo, salnyo. Iko urang sumando, urang Tambuo, lai nampak jaket nan dipakai tu nah. PT Berkah Travel Umrah. Kantuanyo di Pakanbaru. Tapi kalau ibu ingin barangkek jo Datuak Marajo nan batungkek ameh, tungkeknyo se ameh. Nampak taruih di urang dari jauah. Ya kan? Ah, jadi baisuak ko kami ka barangkek, baliau nan sadang mamoto ibu tu cia. Iya kan? Atau nyo bawo anak daronyo sakali. Di ambo anak daro ka dibawo tu ndak ado. Ah, jadi badan sorang se dibawo bisuak. Ya kan? Ah, ingin barangkek bareng jo Ustaz Ristawardi, baiko nyo bagi beko brosurnyo, lansuang mandaftar jo inyo. Kami kan dari Kamang barangkek dari Pakanbaru, ijapuik no jo oto ka Niak. Lai tadanga dek ibu tu? Ah, iyo tu. Ah, baiko mandaftar keno sakali. Dih. Kalau ibu barangkek tanggal 6 Desember tu, kalau lai indak mati ambo, ba mangko Ustaz sabuik mati. Mati ko ndak paralu sakik. Mati ko ndak paralu gaek. Mati tu ndak diagiah tahu. Iya kan? Ari Rayo Haji tahun dahulu bana, lai tahu Buya Marnis Bahrum? Ah, lai. Urang Muhammadiyah. Sadang kutubah mati kan? Ah, ndak nyo tunggu di Allah tu. Kalau aja sampai sadang bakutubah. Ah, Ustaz Yahya Waloni, urang nan dari Kristen masuak Islam tu, itu maningga kutubah Jumaik di Makassar. Jadi, urang sadang kutubah Jumaik, Pak, kalau ajal lah sampai, ndak ditunggu dek Allah. Apo lai apak nan pakoa itu nan ka nyo tunggu dek Allah. Nan sadang baburu. Ya kan? Urang sadang sambayang tu ndak nyo tunggu dek Allah. Kalau aja sampai. Tu mangko jan bakoa jo. Ya kan? Ini ibu-ibu. Urang pajudi ko, Pak, nan manang katagihan, nan kalah penasaran, apabilo ka barantinyo. Ya kan? Laki-laki siko taniayonyo, Bu. Partamo gilo di pangkaik, kaduo gilo dek judi, katigo gilo babini. Atau sansaro laki-laki tu jadinyo. Bu, ba mangko itiak igulai kulabu no di urang. Tapi urang kan manyabuik gulai ijau. Adi baso ijau tu kulabu namonyo. Siko ba? Ayo, kulabu daun. Aba mangko itiak ko digulai ijo urang, lai tahu ibu sababnyo? Bia den tarangan. Jan lalok ndak? Sabab Pak Abbas tu sadang mamoto, kalau dapeknyo mamoto tu ibu galak. Jadi rancak video tu. Ako ibu baitu. Ameleh lo aia ludah je ko. Buruak video dia no. Lah, galak yo. Ha. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah. Ambo disuruah dek biyai dulu. Kalau di Kamang, biyai atau amai? Amai. Anu samo se no tu. Biyai, amai, amak. Ibu, bunda. Mami. Tapi urang lamo no di Baso, ndak ado nan bamami tu doh. Biyai. Bu, iko katidiang nan di jalan nan cucu ambo ko katidiang a namo no? Infak. Kalau sadakah, indak ado pitih, awak bisa juo basadakah. Sabab galak sadakah. Cucu. Oh, cucu. Siko lo. Kalau infak ko harus diisi. Tapi kalau sadakah buliah galak se. Ha. Pi ka katidiang ko galak se awak ndak bisinyo, caliaklah. Limo bisi. Ha. Di kalau katidiang ko jalan isi ko di. Jan ado nan bakicuah. Iyo kan? Ado jo katidiang lalu, ko no purak-purak lalok lah. Nampak no katidiang di suduik sinan. Alah talampau katidiang tu, ko no jago liak. Itu namono urang sampilik kariang. Allah lai ado sampilik ka awak. Taragak jo durian, isuruah no durian babuah. Taragak jo manggih, isuruah no manggih babuah. Taragak jo anu, jo pauah, jo kuini, isuruah no babuah. Ndak ado Allah tu pamurah ka awak sadonyo. Ha. Bu, ibu pernah ndak gubalo itiak jo apak-apak kutiko ketek? Sadang mangaji, ambo nyo suruah makan. Iyo kan, tu ndak jadi mangaji. Ambo baiko salah nak. Ni kan sudah mangaji. Ka bawah tu, ko ado urang ka makan di bawah. Minum ndak baa. Jadi, itiak kami tu 22 ikua. Ambo tanyo ka biyai, itiak nan 22 ikua ko bara nan jantan ko, biyai? Duo no. Dahulu ambo ketek tu ndak mangarati ambo doh. Ambo lah gaek ko bapikia ambo. Rupo no itiak ko banyak bini mayo. 11 surang bini no. Kalau dicaliak itiak jantan ko, bajalan se raso ndak ka talok manga den. Iyo kan? Babunyi ndak lah kancang. Kalau itiak batino, kan heboh kandang denyo. Wak, wak, wak je kan. Kalau itiak jantan, itu sajo. Tapi tagih 11 bini no. Jadilah batalua bini itiak ko, batanyolah itiak jantan ko ka itiak batino ko, "Diak, bara ikua talua?" "Ambo 11 dah." "Awak bara?" "Ambo sambilan." "Ah, maram lah lai." Rupono bini itiak ko bacilalek di bibia sadono. Mantiak. Durako ka suami. "Sapadiah tu ikua den batalua, aden jo ang suruah maram," cek. "Waang lah maram lai, nan kalamak di ang tu mah," cek. Ha. Iya kan? Acu itu itiak batino ko ka laki no. Ah, nan jantan aden ko kapalo rumah tangga. Mancarian makanan yo aden, maram tugas adinda, cek. Ah, itiak batino ko ndak muah. Antah di ma dapek aka di itiak jantan ko, isarayo ano marami talua ko ka induak ayam. Induak ayam ko kok bara lo dapek pitih ko lah, baram ilo talua itiak ko. Lai manateh tigo pakan talua tu? Indak, karano talua itiak ko taba. Sambilan pakan mangko banateh. Lah kalua anak dari talua, lamo induak ayam ko tamanuang tu. Tibo kawan no dari Piaman. Wah, teman-teman cok niang. Di awak cotok wak unciang inyo picak je. Awak cubo maaja mangakeh nyo banang je. Iyo nan manateh tu talua itiak. Lah baputa induak ayam ko maaja anak no mangakeh, lai amuah? Indak, sabab no anak itiak. Anak itiak ko lamo-lamo gadang. Induak itiak nan tak amuah maram cako gaek. Apak itiak nan tak amuah manggantian bini maram gaek. Induak ayam salah kaprah. Ya kan? Supayo itiak ko jan mati percuma se, atung ko idabiah no dek urang ai gulai ijau no. Tu sabok no. Mako lah tahu ibu sabok no tu. Bisuak curito lo ka kawan. Itu pangka no itiak jantan, itiak batino, didabiah urang, digulai ijau. Di apak kalau ingin lo digulai ijau dek anak, sio-sio lah anak. Gilo babini se lah sarupo itiak tu. Nah, jadi kita lanjutkan, bapak-bapak, ibu-ibu, kini kecek beliau protokol tadi lah tanggal 2. Apabilo batuka no tanggal Hijriah ko kio, Bu? Pak, magrib, magrib patang batuka no. Baiko magrib batuka lo tanggal 3. Jadi tahun Hijriah tidak pembohong. Lah barubah siang jadi malam, baru ituka no tanggal. Tapi kalau Masehi, pambohong, paduto. Pabilo nyo manuka tanggal, tangah malam maniang, tu urang manciluik bantiang tu. Ya kan? Tangah malam tu. Alun jaleh ari ka siang lai tuka no. Hari-hari di tahun Masehi, ado hari no jumlah no 31. Ado 30, ado 29. Nan aneh bulan Februari. 28. Kato Nabi, ari tu sahari indak sabulan, ari sabulan tu indak panuah 30 hari doh. 29 koma sekian. Atu mangko Nabi puaso Ramadan tu acok 29 hari. Ado urang Masehi, ado hari 31. Masehi ipamudo no awak. Hijriah ingek no awak lah gaek. Ambo lahia jo Masehi, bapak-bapak, ibu-ibu, hari Akad, atau hari Akaik, atau hari Ahad. Nyo dari bahaso Arab tu, Ahad hari yang ke-1 atau hari yang pertama. Isnin hari yang kedua. As-Sulasa hari yang ketiga. Di Indonesia kan sajo, Ahad, ya kan? Kemudian Senin, Selasa. Jadi ambo lahia hari Ahad, tanggal 10 Juni tahun 1952. Bara umua ambo kini tu? Balabiah 73 hari, 73 tahun, lah balabiah hari tanggal bara Juni kini? 28, lah 18 hari labiah no. 73 tahun, 18 hari. Tapi kalau dihetong jo Hijriah, umua ambo lah 75 tahun. Jadi tahun Hijriah ko ingek no awak lah gaek. Jadi apak nan baumua 68, tu lah 70 jo Hijriah tu. Nan baumua 100 lah 102 tu. Iya kan? Ha, jadilah 75 tahun. Tanggal bara Ustaz lahia jo tahun Hijriah? Tanggal 27 Zulhijjah tahun 1372. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, Bamangko namonyo tahun Hijriah. Bangko ndak nan lain. Jadi, Nabi lahia dietong 571 Masehi, tahun gajah. Karano tahun Hijriah alun ado zaman itu. Bamangko namo tahun gajah, ado Rajo Habsyi, namonyo Abrahah, nyo ka maancuan Ka'bah ko, jo tantara pakai gajah. Akhirnya turun ayat mengasih tahu akibat orang yang akan menghancurkan tempat beribadah orang Islam, maka Allah menghukum mereka. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tairan ababil. Kapatang ko Amerika dapek hukuman dari buruang ababil tu. Terbakar kota besarnya yang bernama LA. Los Angeles. Di Piaman ado lo LA tu, ciek, pindah Los Angeles tu, Lubuak Aluang. Ha. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, Nabi lahia kutiko tu, diagiahlah namo tahunnyo tahun gajah. Jadi, tahun Hijriah ko pabilo adonyo, pabilo disusun? Di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Ndak di zaman Nabi, ndak di zaman Abu Bakar. Bamangko timbua niaik dek Umar bin Khattab manyusun tahun Islam, karano baliau mambuek surek ndak pakai tanggal. Mangko panianglah sekretaris, tanggal bara surek nan disuruah cari ko. Akhirnyo baliau kumpuakanlah seluruh komponen masyarakat. Jadi, apo nan ka dibuek ko nampaknyo, Pak, ajaran Allah ka Nabi, ya kan? Tatap awak bamusyawarah, ndak bisa putuih sorang. Ikolah nan disindian dek urang Minang, duduak basamo lapang, duduak sorang sampik. Dikumpuan dek Umar bin Khattab. Kato baliau, "Ambo lah acok kanai sindie, surek ambo ndak pakai tanggal. Kini apak-apak, ibu-ibu, pemuda lah bakumpua, mausullah, tahun nan rancak dinamoi tahun Islam." Diagiah kesempatan dulu ka ibu-ibu. Sabab ibu-ibu ko muncuangnyo samo jo kapa Cino karam. Sudah sambayang, urang zikir di muko, anyo lah heboh di balakang. Itu di ma se ambo pai, co itu ibu-ibu ko. Iya kan? Kalau indaknyo heboh tu, anyo lalok. Alah, co itu fitrahnyo nampaknyo. Di kami indak lo baa doh. Kok ka berang na kami, sia ka bini kami, kok indak ibu-ibu. Ya kan? Di padia tu. "Bu, ibu ado mausul," kecek Khalifah. "Lai, Pak Khalifah." "Apo usul ibu?" "Kami mausulkan tahun Islam ko diagiah namo tahun Miladiah." Milad. Milad apa artinya? Kelahiran. Ya kan? Kito etong sajak lahia Nabi, dicatat di Pak Khalifah tu. Dek do tulis rapat. Alah dicatat itu, ditanyo lo apak-apak lai. "Apak-apak ado mausul?" "Iyo," cek. "Apo usul apak-apak?" "Kito agiah namonyo tahun Islam ko tahun nubuah. Kito etong sajak Nabi diangkek jadi rasul." Dicatat lo dek Khalifah. Tu dimintak lo pemuda lai. Pemuda ko harus diagiah waktu, Pak. Awak dek pernah dijajah Bulando, Pak. Banyak urang Minang ko ndak picayo jo pemuda. Di Kamang antahlah, ndak tahu, Pak. Jan lai, inyo mudo bana baru. Gadangnyo tabao di dagiang, tinggi tabao di rueh, kacau organisasi ko dinyo beko. Awak se lah nan gaek ko. Dahulu awak makan karak dari inyo. Padahal nan mangecek co iko ko SD se ndak sampai sekolah. Nan mudo, nan cadiak tadi S3. Ya kan? Bia datuak na apak ndak tamaik SD, ndak samo cadiak apak jo inyo tu doh. Picayolah jo ambo. Ya kan? Batahun-tahun nyo sekolah. Ha. Jadi awak nan gaek ko indak ka manungkek langik iduik doh, Pak. Agiah kepercayaan ka nan mudo. Ah, urang gaek nan tak amuah maagiah kepercayaan tu sia? Urang nan manyangko dirinyo ndak ka mati. Tu nan partamo. Nan kaduonyo takuik taimpik. Mangaku sajolah, iyo ndak? Ha, ini bapak-bapak ibu. Ya kan? Ainyo lah gaek, gigi lah abih ateh bawah, ainyo jo maju jadi imam. Lah sa se nyo baco sadonyo. Ado huruf nan dari S, tapi mambaconyo babeda. Ada sad di pangka lidah, ada shim, ada sim, ada sa. Ah, bagi urang nan tak bagigi, Pak, jan jadi imam jo lai. Lai tadanga dek Apak tu. Picayo ka nan mudo dari awak lai. Jadi sa se sadonyo. Ihdinas siratal. Anak batua bacaan tu lai. Suaro lah garuak, angok lah sasak, nasi dingin lah baambuih. Bang, ko ambo baco itu, ado urang mambisiakan itu ka ambo. Ancak ambo sampaian se, sabab ambo mangecek, dek diundang mangaji ko lo kanyo. Ka ambo ajai apak ambo imbau surang-surang, ndak mungkin. Ini bapak-bapak ini. Dek dipicayo ambo bacaramah, ambo sampaian. Jadi Umar bin Khattab, ma nan tuonyo jo awak? Ah, tapi pikirannyo lah maju. Nyo agiah kesempatan anak muda. Anak muda ado mausul ndak? Lai, Pak Khalifah. Ah, tu. Kami mausulkan tahun Islam tu diagiah namo tahun Hijriah. Ah, nan ma nan dipakai, Pak? Kok indaknyo kan alun ambo uraian lai tu doh. Nan ma nan dipakai? Usul anak muda. Jadi Umar bin Khattab tu, itulah orang tua yang bijaksana di zaman itu. Nyo ndak datuak ka tu doh, Pak. Ndak suku Jambak ka nyo tu doh. Iyo kan, sukunyo Quraisy. Nah, co itu bijaksananyo baliau. Tapi nyo tes lu. Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Apo alasan kalian maagiah namo tahun Hijriah? Ibu-ibu jo apak-apak tadi ndak tanyo alasannyo dek Umar. Tibo di anak mudo, nyo tanyo, nyo uji kemampuan anak mudo ko. Kalau kami di Indaruang dulu ka naiak jabatan, asesmen namonyo. Iya kan? Apo kato anak muda tu, "Pak, kalau kito agiah namo tahun miladiah, samaso Nabi jolong lahia, Pak, bangsa kita ini bangsa jahiliyah. Karena jahiliyahnya, nyo malu baranak padusi, Pak. Kalau lahia anak padusi, nyo kubuan iduik-iduik. Padohal anak padusi ko ibaraik cincin jari manih, pamenan ayah jo bundonyo, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palareh damam, sidingin tampa di kapalo, guno sam kandih diladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih digadangkan, ka pangganti amak kok tuo." Ah, di urang jahiliyah dulu, nyo bunuah. Mandanga itu lansuang mararau Umar ko, Pak. Mararaunyo, Pak. A sababnyo ko, Pak? A sababnyo, Bu? Beliau di zaman jahiliyah pernah mengerjakan itu. Diketahuinya anaknya perempuan, dikuburnya hidup. Jadi Umar tu gadang dosonyo dulu, Pak. Tapi nyo dijamin masuak sarugo. Jadi apak nan badoso gadang, jan sampai putuih aso lo. Yo. Minta ampun taruih. Lai sabanyak buih di lautan. Ado urang gaek ndak sumbayang-sumbayang sampai kini, Pak. Anyo suruah dek kamanakan, "Sumbayanglah, Mak. Ndeh lah, sagalo doso den buek, yuang tangguang lai," cek. Masuak narako nah, den nanti kali ado kawan di dalam samo-samo, cek. Nyo kecek nah, ko lah narako tu. Tapijak puntuang rokok se awak ndak batarompa, ya kan? Anguih tapak tu, no. Apo lai masuak narako. Jadi, ka Allah ndak buliah putuih aso, minta ampun taruih. Umar pernah membunuh anak, Pak. Tapi dijamin masuak sarugo. Setelah nyo tobat, doso tu ndak nyo buek lai. Karena tingginya iman Umar tu, Pak, datang Umar ko dari Simpang Kapau, dari Pandan. Ibilih datang dari Bukareh, mainda Ibilih ko. Nyo tanyo dek kawannyo, "Baa ko Mindang, ndak lanteh ngan den batamu jo Umar tu doh," cek. "Ndak tatantang mantaginyo di den," cek. "Badabok-dabok darah den," cek. "Kalau Umar Tambuo ko nyo iriang siang malam dek Ibilih." Ni bapak-bapak, ibu. Baa nak tagalicik dari jalan. Ya kan? Umar diwaso itu jo. Ya kan? Akanlah nyo jawek tu dek anak muda itu, kan manangih Umar, lah tanang no baliak, lah buliah ambo mangecek, Pak. Terima kasih ya, Nak. Engkau mengingatkan saya untuk minta ampun lagi. Bapakmu ini yang pernah melakukan itu, Nak. Jadi, ibu-ibu, kalau lah jaleh kanduangan ibu-ibu muda ko, lah babantuak urang nyo di dalam, ibu jolong no KB. Pi ndak talok doh, lah jadi anak no, jan diguguran ndak. Lai tadanga di ibu-ibu tu. Kalian nan mudo-mudo ko bisa jo manganduang lai ko mah. Pi kalau nan lah gaek bantuak taruang bawok ko, laki se ndak ado lai. Ya kan? Tu ndak ka manganduang tu doh. Ado urang lah jaleh jadi anak di dalam tu, anyo guguran jo kanduangan. Ndak tangguang dosonyo tu doh. Nan ka magiah rasaki anak tu, cubolah lahia anak tu kio, nyo timbua se. Anak awak ciek tu, timbua kasih sayang. Alah ciek anak man kecek awak, kiro diagiah dek Allah baliak. Sayang juo nan kaduo tu ndak? Lah sampai anak ko tujuah. Lahia nan kalapan, sayang juo ndak? Amuah awak manuka anak tu jo urang? Sia nan manimbuan kasih sayang tu? Allah. Bina itu selamanya. Kalau tahun nubuah kito agiah, Pak, sajak Nabi diangkek jadi rasul, baliau banyak urang manantang baru. Dimusuahi Nabi tu dek urang kutiko baliau mulai jadi rasul. Bab itu, ajarannyo ndak tamakan di urang. Urang ko lah tabiaso manyambah patuang. Urang ko lah tabiaso tawaf di Ka'bah batilanjang. Urang ko lah tabiaso maambiak celengan nan ado di patuang nan tagantuang di Ka'bah. Kalau agamo nan dibao Nabi ditarimo, sadono ndak buliah lai. Nan ka dimakan nan halal. Jadi, kalau kito agiah tahun nubuah ko, manuruik kami ko, Pak, minta maaf kami, kecek anak muda cako, ya kan? Kurang tapek manuruik kami. Tapi, kalau kito agiah, Pak, namonyo tahun Hijriah, rasonyo ndak bakalabiahan kami mangecek, sadang tapek pasang bola pukua 12 matoari di tangah bana tulang pungguang. Bab itu kecek Umar, sajak Nabi hijrah, Islam sampai ke Romawi. Sejak Nabi hijrah, Islam sampai ke Persia. Sejak Nabi hijrah, Islam sampai ke Gibraltar. Sajak Nabi hijrah, Islam sampai ka Tambu. Jadi, sabalun Nabi hijrah ka Madinah, Pak, alun ado agamo Islam tu lapeh kalua lai. Hanya sekitar Mekah. Bara urang baru nan Islam di Mekah tu? 90 urang. Lah 13 tahun Nabi badakwah tu. Lai ado Nabi tu putuih aso? Indak. Baa mangko pindah ka Madinah? Apokoh baliau takuik dibunuah? Indak. Samo jo apak batanam. Awak di kampuang ko kan banyak batani. Nan bijo ko rancak, tampang ko elok, tapi tanah ranggiang. Ya kan? Dicari tanah nan subur untuk mananam. Bibit Islam itu sangat indah. Alun bisa urang manarimo bana di Makkah lai. Mangko tanahnyo nan cocok untuk mananam bijo Islam tu di Di Madinah. Atau engkau disuruah Nabi pindah ka Madinah. Tibo di Madinah tu, Nabi lansuang barasil. Iyo, hasil pertama apo? Lansuang baliau salat Jumat. Kalau duduak tigo tadi tu, jadi Islam tu berkembang kapan? Setelah Nabi itu mencari ladang lain untuk menanam bijo. Keberhasilan pertama tadi, salat Jumat pertama di Quba. Ah, sudah tu dibuekna musajik lai. Sampai kini, ambo umrah Januari. Ya kan? Pai ka Masajik Quba tu. Umrah lo baliak April, bara bulan tu nyo? Lah batambah lo bangunannyo ciek lai. Sabab di sinan banyak minyak. Ka penduduk ndak diwajibkan pajak. Urang kalau abih BBM-nyo, inyo se maisi tu ah. Ndak mambayia. Apabilo Indonesia ka bisa cak itu. Kini lah mambayia, Pak, bajam-jam urang ka mambali minyak tu. Pakai barcode lo tu. Ibu-ibu muda, anak-anak saya ini, ada ndak kalian mendengar kisah Ibu Asiah, istri Fir'aun? Lai. Ba mangko urang Muhammadiyah maambiak Asiah ko untuk organisasi ibu-ibunyo. Itulah wanita surga. Padahal lakinya kafir. Iya kan? Tetapi dia melayani suami, ndak pernah kapasaian, ndak pernah marabo, walaupun suami no kapia. Ah, Ibu Aisyah tu nan ka ditiru. Jadi, sajak kini lah ado rumah spesial dibuekkan dek Allah dalam sarugo untuak Ibu Aisyah tu. Anak-anak ambo, ibu-ibu muda ko, agar nyo buekan rumah sajak kini di sarugo dek Allah, tirulah Ibu Aisyah tu melayani suami. Ambo sampai ka nan saraknyo ka ambo kaji. Oh, anak-anak kami, ibu-ibu muda. Ya kan? Kalau suami kalian berkehendak bergaul, menyalurkan nafsu biologis, jan ado nan mangecekan panek. Kok dapek, awak manawarkan dulu. Sudah sumbayang Isya tu, dah, lalok lah dah, ambo taragak yo dah. Itu. Kalau ado padusi, suaminyo ingin menyalurkan nafsu biologis, aden panek ko mah, sudah buek lamang jo tapai cako je. Itu ibunyo sumpahi dek Allah dari sanjo tu sampai parak siang jo malaikatnyo. Ya kan? Apa caronyo supayo awak masuak sarugo sarupo Ibu Asiah tu? Ya kan? Lah sudah salat bajamaah magrib, sudah sumbayang jamaah isya, masuak ka dalam kamar sabanta. Disemprot badan harum tu. Jan pai baralek baharum-harum mangko urang lain nan bitu dek awak ah. Nan ka disanang jo minyak harum tu laki awak. Lai tadanga dek ibu tu. Ha. Ka lalok semprot badan jo minyak harum tu, tuka baju jo nan tak bapaluah. Katiak agiah Rexona. Ah, sudah tu awak mangalai di dipan tu dah, lalok lai dah. Ambo rindu nak jo uda. Itu masuak sarugo kalian nanti, picayolah. Kok indak, karek talingo den. Iya kan? Iko tibo suami di rumah dibantak, kama cako, lamo na pulang. Laki-laki ko bajakun, Bu. Asa acoknyo kanai bantak di bini ko, painyo kalua, basobok jo pacar lamonyo, jakunnyo tu turun naiak sakali. Bialah ustad nanyo laki-laki tu, nyo bajakun mah. Baa Ibu Asiah tu, Pak Ustad? Ambo tarangan. Kalau nyo ka mamasak pagi, "Dafir," keceknyo ka Firaun. Ndak Firdaus doh, Firaun. Ah, nan ka lamak samba di dafir, dafir. Anyo tanyo dulu itu. Firaun ko biasonyo indak nan maha samba dinyo doh. Rimbang matah jo samalado bowok lah. Tu nyo pagatok maco sapek bapanggang. Jadi ndak nan maha nan lamak tu. Ya. Tu di ateh meja ado cambuik palakak kudo tu, ah. Nyo tanyo dek Fir'aun, "Ko untuak a ko Asiah? Kalau ndak lamak samba dah, buliah barubah parangai ambo, lakak lah ambo jo cambuik tu," cek. Ah, jadi ibu Asiah lo di meja makan cambuik tu, cek. Ya kan? "Untuak a cambuik ko, Diak?" kecek suami. "Kalau ndak lamak samba dah, cambuik se lah ambo," cek. Ah, kalau iyo ado itu, Ustaz, tu dilakak isteri tu, itu indak tiru Nabi Ayub. Baa Nabi Ayub, Ustaz? Nabi Ayub ko kan sakik 17 tahun. Ndak ado pitih ka pambali bareh dek bininyo ko lai, abuaknyo panjang. Nyo karek abuak ko nyo jua. Anu, dahulu sabalum bajilbab, urang kan basanggua sagadang ban serap tu, ah. Atau pakai baju kabaya pendek, agiah kain kanjang babiron. Pakai kain panjang babiron, baju kabaya pendek sampik, atau sanggua sagadang ban serap di lakang. Abuak nan di ateh ko baumbakan. Itulah abih kini di urang Minang, ambo basyukur, sadonyo lah bajilbab. Ndak ado mamanggaan sanggua gadang tu lai. Ya kan? "Ma rambuik Diak, bangko lah singkek se abuak," kecek Nabi Ayub. "Ambo jua pambali bareh dah. Kalau sehat ambo nanti, ambo ndak suko padusi mangarak. Den lakak engkau 100 kali," cek. Mako tabaco dinyo nazar tu. Kironyo, iyolah sehat. Takana nazar. Ah, kecek malaikat ka inyo, "Kumpuan lidi 100, ya kan? Atau baituan se ka bini engkau tu," cek. Di kok ado na cambuik di ateh meja, apak baituan se. Jan dilacuik ibo, wak, kuliknyo aluih. Ya kan? Ah, tu. Tapi itu adab-adabnya begitu. Bu, di kampuang ibu ko ado ndak suami nan suko minum kopi di lapau? Lai, a sababnyo ke? Urang lapau ko manih muluik. Jolong se awak duduak tu, awek dah. Kopi genseng, teh talua tapai. Ado lo di bukik, di Pauah tu, ah, urang baminum teh talua jahe. Di ateh bukik lapau no. Tu kama magek mungkin. Mangaji sinan urang kan. Iya kan? Alah duduak urang ko minum teh talua beko, ika tangah no botol Flash. Kiro no isi no pisang, tapi pakai coklat. Makan lah iko dah, ko diantaan urang dari Pasaman Barat, iko namonyo pisang salej. Ba mangkonyo baitu anak di urang lapau tu, agar galehnyo tajua. Ah, baiko hari ujan, aja no, deh dingin hari dah, dibuek anu dah mi talua yo aja. Ha, acu itu. Iya kan? Itu nan ka ibu tiru. Urang lapau tu, suami tibo di rumah, lah ado kopi, ah, nan suko inyo. Iya kan? Jan suami tibo di rumah tu katiak baung kambiang, gigi balado, badan basah dipaluah, awak bangih-bangih lo ka inyo. Ah, siap-siap lah untuak dimadu. Sebab apa saya ulang-ulang ini di mana saya ngaji? Sekarang ibu-ibu banyak perceraian nan mamintak carai tu padusi. Ko babayo na maso kini ko. Padusi mintak carai ko. A bayonyo, ibu jo apak kalau alun tahu, ambo agiah tahu. Seluruh dunia sekarang, Bapak Ibu, perbandingan banyak laki-laki jo padusi lah ciek bandiang lapan. Lapan urang, urang padusi, ciek urang jantan. A kama dicarian laki no nan tujuah lai. Cubolah pikian di Pak Kua tu. Kama dicarian? Problem tu ndak? Problem. Ah, jadi nan ma nan lah balaki ko, kok ka carai, carai sarupo ambo sajolah. Baa carai, Ustaz? Carai mati. Carai iduik jan. Ah, kito simpulan kaji ko lai, ari kalua lai. Kalau bapak jo ibu di tampek tingga, ndak biaso salat bajamaah subuah, ka musajik jo ka musala, ya kan? Ah, sudah kito mangaji ko, pindah lai, hijrah lai, rajin lai ka musajik. Kalau ibu-ibu suko salamo ko mancurigai urang, jan dikaon jo itu lai, curigailah diri awak. Ndak usah maetong urang, nan ka dietong diri awak. Nan katigo, kalau nan biaso mantiak ka suami, kini diubah lai. Mintak maaf keno, jan diulang baliak. Sabab suami tu junjuangan. Iya kan? Nah, tu untuak ibu-ibu tu ah. Ah, kini untuak apak-apak lai. Kalau apak indak amuah jo salat subuah bajamaah, sudah ko ka musajik, apak diagiah gala dek Nabi, laki-laki salehah. Lai namo apak dituka saleh jo salehah? Ah, kalau amuah bakodek lah lai. Iya kan? Ah, jadi salat bajamaah lah subuah ka masjid, laki-laki tu utama bana. Nan kaduo, jan marabo kalau istri mintak balanjo. Itu nafkah lahia namonyo. Indak inyo surang ka mamakan tu doh, taragak awak sumando tarubuak nyo buekan. Taragak awak jo gulai jariang jo pucuak parancih nyo buekan. Taragak awak jo ramek-ramek, jo babek, jo sup nyo buekan. Ado urang jantan ko, Pak, mamintak pitih bininyo untuak balanjo. Apa cik salah dompet engkau dika mintak pitih panjang sajo mah, cik. Lai sanang ati istri di bituan? Indak. Lai sanang, Bu? Indak. Di ma lukonyo di siko ah. Lai ka namuah 1.000 diagiah adinda pitih uda ikonyo. Saba yo diak, beko wak cari ciek lai. Sanang ndak ti? Ha. Tapi kalau sarupo cako, sarupo ambo maampeh nape tadi, itu luko di dalam. Kalau luko di pisau, capek sehat. Kok nyampang luko di pisau, tangan badarah. Duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo siek juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan ngangek. Ado kain dimakan ngangek? Lai, dek lamo balipek dalam mari. Baa kain dimakan ngangek tu? Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam caia tiok ragi. Iya kan? Ah, jadi apak-apak, jan marabo ka istri. Di ma latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Di ma cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah dek lapeh ibu-ibu jo ati nan suci, jo muko nan janiah, ah, bakirok lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.